Хьадаьккхина, АллахӀ Даьла воацачунна хьадоазув ду цу хуур доацаш, Дала ший чӀоагӀача чӀоагӀа лелашкахь кийчвина вайтар хьо, ва Даьла Элча. Ше дӀаволлаш мел дола нах жийра укхе. Хьона дера сагӀийна дӀаделла, Абу-Бакр Сиддикъ хьалела хьачуха вола. Дала кхойкха хьога, Дала ший хьазрате вола боху, аьлар Жабраил дестийна. Эзар, эзар, эзар шерашка ба безаш бола никъ. БӀарг дӀаденна тохалу зама яла яхбина. Дала шийла дозал динчу Сидратал-Мунтахьа бохучу метте Жабраил васе хьо, ва Даьла элча. ЦаӀ шоллагӀчох тара дацараш, 750 801 дӀаотташ я Ӏарш курс. Шо мел кхоачача Ӏалама эли вола Мухьаммад ва шийна хьоашалгӀа воагӀаш бохуш. Дала хьа хьакъехьа ший Ӏарш курс гешт дайтад, ва Даьла элча. ТӀехьа ма хетта хьа шийха, бехк ма лийца хьа шийха. Гарга вола хьо шийна, ша мел кхоачаш дола хӀума, хьа бахьан долаш кхоачаш вола хьа Даьла ва хьона ша бохуш. Гарга волгар там болча бесса вай Дала, шийна гарга виги хьо, ва Даьла элча. Кавсар хьо ший шийна тӀавехар бахьан долаш, убай санна дӀадаьлла, хьа умматах кхо дакъа дир ше. Цхьан декъала Кавсар чу убай санна дӀадолла гешт дир ше. ШоллагӀча декъала дуненахьа гешт дар да ше. КхоалагӀча декъала къемата дийнахьа вайна юкъера гаргало Ӏаламана гучайоахаш гешт дар да хьона ше бохуш, вай Дала хьистир хьо, ва Даьла элча. И Даьла воацар тӀакхета да воацаш, и Даьла воацар дӀадийца да воацаш. Дала ший чӀоагӀача чӀоагӀа ленашка хьежийна, Дала шийна гарга хьистийна, къайлерний, гучерний Ӏилмаха вузийна. Даьлера юха веза хьо, ва Даьла элча. Далла гаргара мукъаррабуйни малайкаш, Жабраил, Микаил, Ӏазраил, Исрафил хьалхадаьлла. Даьлера салават, маршалла хилда хьона. Дала ше тхона гуча са даьккхинар, бӀарга са дайтинар, бӀарга дайтина ва хьо. Ирс яккха хьа уммата бохуш, малайкаш салам-маршалла дийшар хьога, ва Даьла элча. Адамагара Ӏийсайга кхаччалца мел болча пайхамараш, Даьлера салават-маршалла хилда хьона. Ирс яккха хьа уммата Мухьаммад бохуш, салам-маршаллаш дихки хьо, ва Даьла элча. Зуррията да волча Адамо, хьа нури АлхьамдулиллахӀ, хьо санна вола дезалхо, ший делах кхоьллинчу Далла ша хастам беш ва хьона бохуш. Хьона дагӀур долчу къемата дийнахьа, ший берригачу дезалий бала хьа каша хьарчаргва Мухьаммад бохуш, мел хоза хьисти хьо ва Даьла элча. Даьла яра хила болчу ахирата хьайна гулийцуш, малайкий даӀваташ хьайна гулийцуш, элчаший маршаллаш, авлияий пайхамараш хьайна гулийцуш, дукхалерта вести хьо, хьо Даьла элча. يا ربنا بالمصطفى الخلال اغفر ذنوبي ثم أصلح شأني. يا ربنا بالمصطفى الخلال اغفر ذنوبي ثم أصلح شأني. Даиман сигалашкахь гӀеттина лела морхо санна, Даьлера салават, маршалла лелийла хьона тӀехьа, ва Даьла элча. Хьо дукха везар ва ер дуне дизина, хьа кера даьллина беркат тхо мискайха хьарчийла, ва Даьла элча. ДагӀур ду боху къемата ди деначу дийнахьа, Дала ший бакъ долчу шафаӀатан бокъонан байракх хьайга ерригачу дийнахьа, ер дуне дитина, укх дуненах дӀакъийстинчу, хьона дукха безначу тха беллачарца цхьана хьа хаза хила дола шафаӀат тхо мискашта делахь, ва Даьла элча. يا ربنا بالمصطفى الخلال اغفر ذنوبي ثم أصلح شأني. يا ربنا بالمصطفى الخلال اغفر ذنوبي ثم أصلح شأني. Аллахь Дала цӀена Даьла элчанца бухур бацу мах била йохкур яцу гергал бухатина. Ӏаламанна хьалхара хьай сайдех дехкина. Ӏаламанна хьалхара ихкина йола къемата ди Даллаца къаьста йиш яц. Ер дуне мел ду тха балийна вахана лелаш верг Хьажий. Даьла малуца хьошлинначу мискачу тӀадашта, Даьла цаӀ вола АллахӀ вайна хайтийна. Даьла элча волдур гӀа билгӀиллачу мискачу тӀадашна, Даьла элча дукха везар мел дина. Даьла пайхамар дукха хьекхавелаш, шо бехке вадале, ша бехке шоана лоархӀаш. Айри Ӏанашти, сайри Ӏанашти, вай Даьла дукха хьехам велаш лоархӀаш. Къаман ур долча къемата хилча дийнахьа, цхьа лаха воацаш, цхьа лаха воацаш, цхьатарра цхьа дале, цхьа бесса хир ду вай бохаш. Я дуне ма дохале, яхаш волча хьона, вари. Дала раьза хилва хьона, ва тха Хьажи, ялчи раьза хилва хьона. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ملك السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم آمين. آمين، آمين، آمين. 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 الفاتحة. لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Зерат дика вӀашагӀкхийтта. Дала воша Мухьаммад йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла салам-моаршал хилда Даьла Элчанна, Мухьаммад пайхамара. Вай устаз Ӏалайхи. Даьла Элчан устаз хӀамра хургболаш ӀобоагӀача маттара шайхашта, устазашта, овлияшта. Даьла Элчан асхьабашта дезаш вай устаз, даьна, нанна цхьатарра хургболаш. Даьла Элчан устаза кхоачаш шоаш мел бола хьакъ долаш, Амир СалихӀа дуӀа тӀехьа болаш, даьшта, доаллашта, вежарий, йижарий. Царна тӀера сагӀа вай мел бола хьакъ долаш, тӀехьара баь вай мискача даьшта, ноаношта, вежарашта, йижарашта. Веза Даьла, мел цар кхоачашбелахь. Балеи Ӏазапеи хьакъ вар, Дала балеи Ӏазапеи хьакъ хилда царех. Балеи Ӏазапеи воацар даржах, гӀулакхах дукха Дала совбоаккхалба. Дала ший къинтӀера царех вай пайхамара умматах волва. Вай Дала пайхамара умматах волва. бусалба саг ларбар. ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك.